Já, Hallgrímur, tryggja stig að tapa á móti Svíþjóð í hörkuleik. Það sem þið leiðið bara lengi vel framan á, hlutur að vera, gefa mér það að séu svona blenda tilfinningar, var þetta tap? Já, jú, aldrei blendar. Við leitum sko í 33 mínútur í leiknum. Já. Og vorum bara nokkuð með þar svona daldið, svona í rassvasanum. En það eru leikileikmenn sem að er að fá á sig villur hér og þar. Og við sem Erna Ósk sem búin að gjösa að vera frábær. Anna María sem sennilegst að hitta á sinn besta leik fær líka hérna fimmtu villuna. Og það er bara, sen eru menn laskaðir hjá mér, heiður eru náttúrulega ekki með og munar minna. Og Kristjana, hún slasaðist í leiknum í gær og treysti sér ekki til að beita sér og einhverjar svona með hálsbólgu og kvef. Þannig að bara minnst að frábær karakter hjá stelpunum að geta stigið upp, talan ekki ég held að það verið 5 stelpurinn yfir 1.90 hjá þeim og sennilegast með svona, hvað maður segja, forða eins og ég utan á sér, tölver þingri en mína stelpur. Og við lendum í vandræðum með þær framan af, þannig að hefum við svo sem ekkit verið að lenda í því að spila vörn á móti svona háhúsnu leikmönnum. En þegar við svona náðum að stilla saman strengi og reyna frontaðir eða hérna, bíða fyrir aftan, þú veist með að auka varnamann fyrir aftan, þá fannst mér við ná að gera þetta aldrei hérna hrættar. Já. En eins og þú segir, ég meina það er 5 mínútur eftir þegar Erna fyrir út af og Anna Mari fær 50 utan sína mínútu eða 1.5 setna. Þetta voru til stigðasta leikmennin í leiknum. Já, fram að þessu. Það er góður á dýr að fara að setja stig á töfluna þegar það gefst. Já, ég er samt sko. Það eru stigastar en það er samt ekki eins og þetta séu 30 og 50 stig sem eru að detta á bekkinn. Það sem þær hins vegar voru að gera, þær voru að taka rétt á ákvarðanir. Og það er dálítið sárt að missa þann eiginlega út. Já. Ég treysti alveg þessi stelpu sem voru eftir og við fengum fín færi en undir lokiðin til þess að jafna. Mm-hmm. Og dómarnir voru bara ágætir. Danmörkuleikurinn sá vesti hingað til að þessu móti skrif fram á því í gær móti Íslandi og svo ennþá stærri skrif fram á því í dag. Já. Svona, þetta er að mínu mati. Ég er bara hjartanlega sammálaug. Ég finnst reynda sko, ég finnst eiginlega vesti leikurinn okkar vera á móti Nóri. Já, en þið unnu hann? Já. Það má ekki tala hann. Nei, ég veit það. En mér leiði ekki vel eftir þann leik. Mér leiði aðeins betur eftir Danmörkuleikinn vegna þess að við enduðum hann svo sterkt. Já, já. Við náum alveg niður, hérna, held að það verið 28 eða 9 stiga munur niður í 11 og létum hann svitna aðeins. Já. Og ég var ógeðslega stoltur að liðinu gær. Og ég bara, þetta er okkar langbesta frammistaða, þannig að við erum að gera eitthvað rétt. Stelpurnar eru að hlusta, ég er ógeðslega klár, Steffi og Jenny eru ágætt, þannig að þetta er bara frábært. Finnar á morgun, þið hljótið nú að, ég meina, vilja ekki bara taka skrið fram að þið hljótið að vilja loka með sigri? Já, að sjálfsögur vilja loka með sigri og hérna, mér finnst bara þetta vera ógeðslega jöfn geta á hjöllum liðum. Með, ef við værum aðeins sterkari, þá held ég að við Ef og hefði. Bestu þakkir. Takk sem þess. Gangi ykkur vel. Takk.